Sering berkeringat di malam hari bukan berarti gerah. Nafsu makan menurun bukan berarti stres. Dan batuk terus-menerus itu bukan berarti masuk angin. Karena bisa jadi itu adalah tanda awal dari masalah TBC. TBC atau tuberkulosis adalah penyakit menular yang menyerang paru-paru. Gejalanya bisa batuk terus-menerus, berat badan turun drastis, demam atau keringat di malam hari, dan lemas yang berkepanjangan. TBC bisa menular lewat udara saat orang yang terinfeksi batuk, bersin, dan berbicara, terutama di ruangan tertutup loh. Tapi kabar baiknya, TBC bisa disembuhkan asal didiagnosis lebih awal dan rutin minum obat sampai tuntas. Kalau kamu atau punya orang terdekat yang memiliki penyakit TBC, jangan takut untuk periksa ke dokter. Lebih cepat tahu, lebih cepat sembuh, dan mencegah penularan ke orang lain.